Nesrul sábor hotá tuáñra abas dawot for. Zodi se lanaji, mane bor átiyar zodi maijje de óile, bor átiyar zodi maijje de óile soya, duniyadari golotor thus guri furi, bout guri ore abas ói ore zargói de, duniyadari golot guri feler. Kiyé? Lanaji hoó de bái, duniyadari golot guri feler. Abas ódde drum guri abas óiye de beci dhoóñr guri, duri zaiyóre duwa duwa abas, duri zadde fá guri ore zadde, ódde uggúa dum guri furedde, duwa tinnúa abas, zargói de uggúa abas, lanaji hoó de ibá endilla. Tó drone ká hoó de abas nái, furibo de abas no óibo. Lanaji hoó de ibá marile, mane bor bonduk zibá, bor tufor, bor zibá átiyar asé ibá marile, híba zaibar cót híbar fijottí fangká asé de ibá no báñge. Ki? Fangká zibá asé, fijottí uggúa engori gúre de, ila lesor dóil mikká suana tuana enten gore, fangká asé de ibá no báñge. Híba maincé átiyar áte áte bout daháiye de asé, tuáñrare táibo. Kiyá ibá zaibolla, suanolla buli ibá de de. Fangkár dóil mikká guri uggúa edduráni dheñça loiyóre bout maincé tuáñre daháiye. Hoó de honó górot foille goi, honó mikká foille goi, héçe asé fai ókkol, mane tukura mukura ókkol fa. Lanagri hoó de ibá zodi mare, ódde yó abas ó, eçe ziyót foijje yó óto abas ó, tukura mukura ókkol fa. Zodi drone mare, tukura ódde tuwai no fa. Kiyá? Drone maijje de ibá, lanagri maijje de no. Ar ibá soli aiccé de, uri aiccé de abas no, fuitte de abas óiye de bana. Drone က ဒါ significant မြင်နေရတယ်။ ဒါ drone ဆိုတာ။ ဟိုကကျတော့ ဟိုလက်နက်ကြီးကျတော့ ကျလို့ရှိရင်မြင်ရတယ်။ ဒီဥစ္စာလက်နက်ကြီးရဲ့လက်ကျန်။ ဆိုတော့ ဒီဥစ္စာ drone က လုံးဝ clear။ အဲ့မှာ လူထောင်ချီရှိနေတဲ့အထဲမှာ 200 ကျော် 300 သေသွားတာလေ။ ကျန်တဲ့လူတွေအကုန်အသက်ရှင်တယ်။ အဲ့ထဲမှာ အကုန်လုံးပညာမဲ့တွေမဟုတ်ဘူးလေ။ ပညာသင်ထားတဲ့လူတွေရှိတယ်။ အခုကဗျာ internet ခေတ်ကြီး၊ အရင်တုန်းကလို သတင်းစာဖတ်ပြီးတော့ လေ့လာရတာ။ Ehón internetor zobana. Manúic de beci accíl zaga yíanor mazé. Ar bekkín andá manúic no. Ibár hotá dicár. Iín mane agor maincór dóil bekuf manúic no, ehón internetor zobana, age de hóbororé fora foitto, ya hóbor fúnile ó. Ar de asé, iyót manúic accíl de bekkín peyame no, fonná sára manúic no, fonná ola manúic iyót asé. Ar kintu kissú manúic baiccé de yó asé. Kissú manúic baiccé de yó asé. အဲ့ဒါမဟုတ်၊ စာအုပ်ဖတ်ပြီး လေ့လာတာမဟုတ်၊ Google မှာသွားပြီးတော့ တစ်ချက်နှိပ်လိုက်လို့ရှိရင် အကုန်လုံးလေ့လာလို့ရတယ်။ ဟေ့၊ အင်္ဂလိပ်လိုတတ်တယ်၊ မွတ်နေအောင်တတ်တယ်။ Mani, zodi se Google-ot zaiyóre zodi ekka só milaiyóre, bor átiyar maille hondilla abas, gura drone aile hondilla abas, yián ót faiba. Ehón beggún hono fonná sára manúic no, eçe accíl din beggún ót fa. လူတွေ ပေါင်းတော့မှ အများကြီးရှိတယ်။ ပြီးတော့ သူတို့မျက်စိကနေပြီးတော့ ဒါ drone လား၊ လက်နက်ကြီးလား၊ drone က ဘယ်လိုနဲ့လာမလဲ၊ လက်နက်ကြီးက ဘယ်လိုနဲ့လာမလဲ၊ ဒါကို အကုန်လုံး သူတို့က ခွဲခြားလို့ရတယ်။ ဟုတ်ပြီ၊ နောက်တစ်ခုက ဟုတ်ပြီ၊ drone ဖြစ်လင့်ကစားပေါ့နော်။ အခုက ရှုပ်ရှုပ်နေ တိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေဆိုတော့ တစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်ကတော့ အပစ်ပုံမှာပဲ။ အဲ့တော့ တစ်ဖက်မှာ စစ်တပ်နဲ့ ISO တွေဘက်က ARSA ဘက်က ဒီ AA ကို အထင်လွဲအောင်မျိုး သူတို့မှာရော ဗျူဟာမြောက် အဲ့လိုမျိုး နည်းဗျူဟာနဲ့ လုပ်တာမျိုးရော ဟို ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဘက်ကရော စဉ်းစားလို့ မရနိုင်ဘူးလား။ အဲ့လိုဘက်က စဉ်းစားဖို့က သူတို့က drone သုံးသလား မသုံးဘူးလားဆိုတာ ဒါပဲ၊ ဒါက အဖြေပေးပါလေ။ ဒီမှာ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဒီအခု 2 လကျော်အတွင်းမှာ စစ်တပ်ဘက်ကနေပြီးတော့ လွှတ်လိုက်တဲ့ drone ဆိုတာ တစ်ခါမှ မကြားဘူးနော်။ Mui kiyá hoódde, ARSA ARSA-ttí arattú maijjé de yó no fare né, drone yián. Ubaye hoódde, e 2-3 macor bútore military ye drone maijjé de héin loi nai. ARSA ARSA hoódde híinde 2-3 macor bútore deká de nai. ARSA dái óiye de yiántu kini gorí laf óiye, yá hotá ibáye hoiyé de yiántu. ARSA donor zoriya laf óiye de hotá yiántu, lekin maincór zan giyé yián beci gunari óiye. Saiyó, lafottú ibáro loss beci. Ene dái óiye de yián ARSA ye maijjé yián hoi faittó. ARSA dái óiye de tále ARSA ye maijjé yián hoi no farer. Lekin ARSA-r hotá de hoi no farer de no farer, ARA-r hotá, ARA mani Nobison sábor hotá, iín de hoi no farer de no farer, tará nai endilla ari. To ARSA dái óiye de yiánor mazé bazai no farer. Lekin beci manúic mori giyé, tarár uore bórusa goríyore, yián ítarar zoriya beci nuksan óiye yián. Añára taniyore no hoir, ítarar uore maincé bórusa goijjé de, noóile manúic age age barai aizaitói. Edún dala no óito, maincór niyot endilla. Añárar báiyain asé, añárar fuain ó ítarar fúti dir, tennindar mennindar hoilé halas. Añára moille moijjum ere táikkum, endilla dua. Toi ítara hoóde ítara yó